Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah, Sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin ibnu Abdillah. La haula wa la quwwata illa billah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadinil Fatihi lima ughliq, wal khatimi lima sabaq, nasiril haqqi bil haqq, wal hadi ila siratikal mustaqim, wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim. Amma ba'da. Sadhâjâna para alim, para ulama, sadhâjâna para kiyaè, para seppo, para tokoh masyarakat, tokoh agama, otamana dâ' sadhâjâ segenap pengurus Yayasan Nurul Islam sè sanget bâdân kaulâ hormatè, Bapak Kepala Sekolah bagus tingkat RA, MI bân MTs sè bâdân kaulâ hormatè, beserta jajaran dewan guru dâri sadhâjâ tingkatan, para bapak, para ibu, wali murid, hadirin hadirat rahimakumullah. Alhamdulillah. Langkong dhimèn asokkor ka hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. È sèyang samangkèn, nas-panas, kaulâ sareng panjhennengngan èkasokanè ngaollè partolongan dâri Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga bisa akapangghi bâdâ neng majlis ka'dinto. Mandhâr moghâ kapangghiyân ka'dinto ècatet dhâddhi tambâna amal ibâdâ sè saè. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Ta' patè nyaot, katondhu palèng. Yâ, bâsaghi tojjhuna rèng-mèrèng, jhângka'an rot-pèrot. Mandhâr moghâ barokah. Amin, amin. Shalatullah wa salamuhu. Mandhâr moghâ senantiasa kaator dâ' junjungan Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para rabu sè sanget bâdân kaulâ hormatè, èlmo nèka penting. Coma bâdâ sè lebbi penting ètèmbhâng èlmo. Èlmo nèka penting. Sampè'-sampè' orèng sè andi' èlmo andi' pangkat bân dârâjhât sè ta' padâ ètèmbhâng orèng sè ta' andi' èlmo. Coma di samping èlmo sè penting ghellâ', bâdâ sè lebbi penting ètèmbhâng èlmo. Napa? Adab. Dhâddhi sè lebbi penting ètèmbhâng èlmo ghi' ka'dinto adab. Anapa ma' sanèka? Sabâb adab nèka sè nantowaghi èlmo sè èkaollè ghellâ' manfaat napa bhunten, nèka tergantung adabbhâ. Mangkana lambâ' Ghustè Nabbhi nèka dhâbuna, segghut mèreng kaulâ sareng panjhennengngan, "Innama bu'itstu li utammima makarimal akhlak." Engko' rè èotos ghun kaangghuy mamapanna, nyamporna'aghina akhlak-akhlak sè bhâghus. Ghustè Nabbhi ta' adhâbu, "Engko' èotos kaangghuy mapènterra tang ommat," bhunten. Tapè dhâbuna Ghustè Nabbhi, "Engko' èotos kaangghuy mateppa' akhlakka tang ommat." Ghi èlmo penting, coma sè lebbi penting ètèmbhâng èlmo nèka akhlak, adhâb. Anapa? Sabâb adhâb bân akhlak nèka sè nentowaghi èlmo sè èkaollè kaulâ panjhennengngan dhâddhi manfaat napa bhunten. Sèngghâ ghuruna Imam Syafi'i, ghi ka'dinto Imam Malik bin Anas, adhâbu, Dhârem dhâbuna, "Ta'allamil adab qabla an tata'allamal ilma." Belajar sampèyan adhâb sebelum belajar èlmo. Anapa sabâb adhâb nèka bâddhâna èlmo? Èlmo nèka èssèna adhâb. Adhâb tanpa èlmo nèka pon mapan. Lebbi mapan polè mon adhâb dihiasi kalabân èlmo. Èlmo tanpa adhâb pagghun jhubâ' ta' kèra mapan. Bisa mapan mon èlmo nèka dihiasi kalabân adhâb. Belajar sampèyan adhâb sebelum belajar èlmo. Anapa ghi sopajâ èlmona ghellâ' manfaat, sopajâ èlmona nèka barokah. Ta' langkong rang-terrangan èlmo è jhâman samangkèn nèka lebbi ghâmpang èkaollè ètèmbhâng jhâman lambâ', Pak. Tapè mon urusan alèm ta' kala orèng lambâ' bi' orèng samangkèn. Otamana è dhâlem urusan manfaatta èlmona, kala ka orèng lambâ' ètèmbhâng orèng samangkèn. Kèng mon urusan èlmo, ghâmpang samangkèn, Pak. Kop-cokop sampèyan neggu' HP nga' nèka kor la tao carana. Napa sè sobung? Sampèyan nyarè hadis napa karè mettè', ta' osa apalan, mon. Bâ' orèng lambâ' nèka pendi' kètab rajâ malarat, Pak. Kèyaè lambâ' nèka ngajhina kètab pès-tèpès, anapa? Pancèn kètab rajâ ta' andi' jhâman lambâ'. Abo mon jhâman samangkèn kètab jâ-rajâ, kètab napa sè sobung? Pola kenceng sè mellèya. Tapè anapa? Orèng lambâ' nèka lho, manfaatta bân barokana nèka ma' luar biasa ètèmbhâng neng jhâman-jhâman è kadhi jhâman akhèr samangkèn. Dhâddhi masalana, mon orèng lambâ' nèka adhâb nèka èsabâ' è adâ', èlmo èsabâ' è budi. Mon è jhâman samangkèn sè bânnya' èlmo èsabâ' è adâ', adhâb èsabâ' è budi. Sampèyan onèng Kè Holil Bhângkalan? Onèng ka Kè Holil Bhângkalan, ghi, Bu? Kè Holil Bhângkalan kan terkenal bâli. Sampè' samangkèn kassa' kobhurrâ rammè bânnya' orèng aziarah. Kè Holil Bhângkalan nèka termasuk kèyaèna para kèyaè sè bâdâ è tana Jhâbâ khusussa. Termasuk pendiri Nahdlatul Ulama Kè Hasyim Asy'ari nèka lambâ' nyantrè ka Kè Holil, dhâddhina enga' ka'rowa. Embhâdhân kaulâ dhibi' lambâ' ghi' nyantrè ka Kè Holil. Bânnya' ulama-ulama jâ-rajâ nyantrè ka Kè Holil, ma' bisa. Mon ècongngo' pendidikan jhâman lambâ' bi' jhâman samangkèn jhâu, fasilitas tidak memadai. Orèng lambâ' neggu' buku la ontong, Pak, soghina orèng nèka pon. Bâ' orèng samangkèn buku sèttong, pelajaran sèttong, kadhâng ghi' ta' marè, mellè polè sè anyar. Èngghi napa èngghi? Ettas rosak sakonè' la mènta sè anyar kemman, "Ma', ettassa la rosak, Ma'." Sepatu budhul padahal ghi' seddheng, la èkabâlâ ta' seddheng, polana terro ngobâna sepatu. Lambâ' malarat. Bâ sè èajhi kètab ta' bânnya' sèttong duwâ', tapè ollèna nèka ma' luar biasa. La Kè Holil nèka para rabu ma' bisa, santrèna hampir semuanya menjadi ulama besar sè bâdâ neng Nusantara ka'dinto. Dâ' remma carana lambâ' nyarè èlmo ma' bisa nga' ghânèka. La nèka ternyata para rabu sè bâdân kaulâ hormatè, rahasiana neng ka'anto. Mon orèng lambâ' nèka adhâb sè èsabâ' è adâ'. Kè Holil nèka lambâ' onèng mondhuk neng Mekkah, Pak. Sala sèttong ghuruna Kè Holil nèka dâri Indonesia jhughân, di antarana Imam Nawawi dâri Banten. Bâdâ polè di antarana Syekh Abdul Hayyi. Nèka dâri Bima, Nusa Tenggara Barat. Nèka ghuruna è Mekkah. Sèttong bâkto para rabu sè bâdân kaulâ hormatè, Kè Holil nèka nompa' dokar. Ghi pon palèman bâdâ è Madhurâ. Sèttong bâkto nompa' dokar. È bâkto nompa' dokar, ghi dokar orèng. Entar kabhutowan apa nompa' dokar. Ghu'-ghângghu' bu-dhâbuwân sareng sè andi' dokar. "Pa', jhârânna ma' mapan, Pa'." "Jhârân dhâri kamma nèka?" "Ponèka jhârân katoronan dhâri Bima, Kèyaè." È Bima nèka kennengnganna jhârân, Pa'. Jhârân pan-mapan dhâri Bima nèka. Sampè' mangkèn ghi' terkenal jhârân neng Bima nèka, sampè' bâdâ tradisi balapan jhârân nèka tradisi kassa'. Jhâman lambâ' ghi' jhâman Majapahit, karaja'an-karaja'an è tana Jhâbâ, jhârân sè bâdâ neng Jhâbâ nèka sè bânnya' lambâ' nèka èpadâteng dhâri Bima ka'dinto. Dâlem sataon sampè' 1000 sampè' 1500 jhârân sè èpadâteng ka tana Jhâbâ dhâri Bima ka'dinto. Sèngghâ bânnya' jhârân-jhârân sè bâdâ neng Jhâbâ ka'dinto katoronan tas-attassa dhâri Bima. "Nèka jhârân dhâri kamma?" "Nèka jhârân katoronan Bima, Kèyaè." Orèng lambâ' kan, Pa', tompa'na jhârân. Jhârân nèka pancèn istimewa sabâb kakowadhânna bâdâ neng soko. Dhâri kowadhâ sokona jhârân nèka malarat sampèyan mangghi'in bâdâ jhârân nèka ju'-toju'. Apolè kong-jurkrongan, manjheng jhârân nèka, manjheng. Lakon manjheng. Dhâri kowadhâ manjheng jhârân nèka, jheng-manjheng bisa tèdung, pancèn tèdungnga jhârân bi' jheng-manjheng. Coma tèdungnga ta' abit enga' sampèyan. Jhârân nèka tèdung palèng abit 20 mennit. Saarè samalem 4 jhâm nèka palèng abit tèdungnga jhârân. Mon sampèyan satengnga arè. Apa polè pasa'an, abu, tèdung malolo, marè saor tèdung jâgâ adzan maghrib, nyaman mon dâ' iyâ. Tekka' kocèng kellar apasa. Nèka jheng-manjheng bisa tèdung, sabhâligghâ sampèyan, mon sampèyan kan man-nyamanna tèdung bâdâ sè manjheng. Sabhâlig. Nèka jheng-manjheng bisa tèdung, nèka jhârân. Bâ jhârân nèka termasuk istimewa, jhârân nèka ahli maca tasbih. Mon jhârân nèka ètompa' aperrang, jhâman lambâ' mon aperrang nompa' jhârân, termasuk jhâmanna Rasulullah. Lah jhârân nèka mon ètompa' aperrang, nèka maca tasbih. Napa sè èbâca? "Subbuhun quddusun wa rabbul malaikah. Subbuhun quddusun wa rabbul malaikah." Nèka ra'-para' padâ'â bân bâcaan tasbih sè èbâca kaulâ bi' sampèyan pasa'an ka'ru. Bân marè tarawih otabâ marè awitir, "Subhanal Malikil Quddus. Subbuhun quddusu Rabbuna wa Rabbul malaikati warruh." Nèka sangghun tasbih bâcana jhârân mon aperrang. Anapa? Mon pasa'an kaulâ bi' sampèyan bân para kèyaè èajhârin maca bâcaan tasbih sè èbâca jhârân teppa'na aperrang, polana mon pasa'an kaulâ bi' sampèyan ghi' aperrang. Aperrang bi' sèra? Aperrang hawa napso. Ta' ngakan, ta' ngènom. Parèn lem-malem ta' noro' tarawè, ta' maca "Subbuhun quddusu Rabbuna wa Rabbul malaikati warruh", bân-abân akhèrra ta' kellar pas ngakan bân-abân. Entar ka bârung, kalowar dâri bârung, lèng-matèlèng enga' sè ghi' ta' ngakan rowa. Nèka perrang malawan hawa nafsu, mon jhârân perrang ètompa' orèng Islam perrang bi' orèng kafir, sè èbâca tasbih, "Subbuhun quddusun wa rabbul malaikah." Sampè', Pa', sampèyan mon andi' binè, laon-taon akaluwarga ta' andi' ana', ghâmpang, Pa', nyarè sarat dâ' bârâ' dâ' tèmor ta' jhudhu. Ta' osa wet-ruwet sampèyan, coba nèka. Sampèyan ngala' susun jhârân. Jhârân nèka halal, Pa'. Ompama sampèyan poron ngakan jhârân, ta' napa, ton. Satè jhârân. Halal. Kèng bâdâ sè adhâbu halal ghellâ' makro. Sampèyan mondhut susun jhârân. Mon sampèyan andi' binè, binèna ghi' ta' andi' ana', la kaluwarga aon-taon, terro andi' ana', nyarè sarat dâ' bârâ' dâ' tèmor, ta' nemmo. Ta' nemmo jhâlân, tadâ' sè jhudhu. Nyoba nèka ma' pola jhudhu, sampèyan mondhut susun jhârân. Bâgi ka sè binè' soro ènom. Kor saradhâ sèttong, sè binè' jhâ' sampè' onèng mon ghânèka susun jhârân. "Lè', susu ènom, Lè'." "Dhâri dimma ya ènom, la halal jârèya ènom." Soro ènom, marè ènom, berri' pon, Pa'. Berri' pon. Insyaallah ghânèka dhâddhi lantaran sè binè' nèka ta' abit bhâkal ngandung pas andi' ana'. Jhâ' kabâtèr, ana'na ta' kèra padâ bi' jhârân, ro bân. Iyâ, mon ta' ngala' ka bapa'na, ngala' ka embu'en robân. Sè rèpot èko pas padâ bi' tatangghâna robân, arèya sè rèpot. Nèka jhârân istimewa, jhârân nèka. Sampè' mon orèng binè' ngandung, kan kabbhi mon la ngandung bâjâna lahèr terro lancar proses kelahiran, sabâb mangkèn nèka sakejjhâ'-sakejjhâ' operasi, sakejjhâ'-sakejjhâ' operasi sesar. Operasi biayana ta' modâ. Bâ'-jubâ' la 8 juta, nyongngo' kellassa, mon kellas VIP bisa bellâsân, nèka sè mapan. Bisa 12 sampè' 13 juta. Bâ'-jubâ' nèka pon 8 juta nèka kellas bân-sarobânan pon. Dâ' remma carana ghâmpang mon terro lancara sampèyan ngala' calathongnga jhârân sè kerrèng. Pamarè sè aghellâ' ongghuwân, yâ, kana'. Sampèyan ngala' calathongnga jhârân sè kerrèng obbhâr. Okossa karo okossaghi ka binèna sampèyan, Mas. Èsonson, Pak. Jhâ' ngangghuy mènyan, ngangghuy calathongnga jhârân. Larang ghellun ngangghuy mènyan. La soro toju' neng lèncak, toju' neng korsè, la sonson rè bâbâ sè kèrang kennèng okos rowa. Calathongnga jhârân sè kerrèng. Bâdâ panyakèt marèpat, biyasana neng celleng bâdâ tè-potè nènga' ghâji ka' rowa, ghâmpang. Dâ' remma, padâ ngala'aghi calathongnga jhârân sè kerrèng. Ghâbây cella' ghu'-ghângghu' pon. Ghâbây cella' ghu'-ghângghu'. Iyâ sè nyaman teppan tèdungnga rowa ngangghuy cella'an, yâ. Tekka ap-sa'ap ta' kèra bângal nompa' ten. Nèka calathongnga jhârân manfaat ghi. Arè dâ' budi ma' kadhâ' larang calathongnga jhârân, yâ. Lè bukka' rahasiana bi' ko'. Pon. Nèka jhârân kèyaè katoronan dâri Bima. Onèng jhârân sè tompa' nèka katoronan dâri Bima pas toron Kè Holil, bâh, ambu, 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 kaulâ torona kaulâ. Ta' kasokan nompa' polè, dhigghâl, toron kanto kaulâ, toron. Bâ' anapa, Kèyaè? Jhâ' ghi' ta' dâpa' enten. Toron kanto kaulâ. Anapa? Ternyata alasan ta' poron nompa' dokar sè ètajâ' bi' jhârân katoronan Bima ghellâ', Kè Holil nèka kabâtèr, jhârân nèka ron-toronna jhârânna kèyaèna lambâ', tako' cangkolang. Lho, nèka adhâb sè luar biasa sè ta' èkaandi' kaulâ bi' sampèyan mangkèn. Padahal jhârân ya ta' ètemmo jhârân dâri dimma, ghun alasan jhârân dâri Bima, engko' kabâtèr, kaulâ kabâtèr jhârân nèka katoronan dâri jhârânna kèyaè dân kaulâ, kaulâ andi' kèyaè dâri Bima, ngobu jhârân lambâ'. Mon nèka ron-toronna tarèng ghurun kaulâ kèya jhârân nèka. Ya ta' bângal nompa' jhârân, padahal ghun jhârân, Pak. Abo mon samangkèn tekka' sapatuna ghuru èangghuy, Pak. Ghuruna èajhâk tes-tes lun, Pak. Èangghep kancana dhibi', èngghi napa èngghi? Pas ghuru orèng makerrèng, èajhâk akèkèt bi' morèdda, polè morèdda ghâghâ. Mon morèdda kènè' kala rajâ, èara sapèdana èkemposèn. La dâri ka'emma mon enga' nèka jhâ' la adhâb la ta' èangghuy, papènterrèn orèngnga, tapè mon adhâb sobung, èlmona nèka bânnè manfaat, justru èlmona nèka berbahaya kaangghuy abâ'na dhibi'. Èlmo nèka ibarat laddhing. Laddhing nèka kan tergantung sè negghu', mon sè negghu' orèng binè' neng dâpor manfaat, ngèra' tahu, ngèra' jhuko', ngèra' tempe. Mon laddhing nèka ètegghu' orèng atokara, matè'ana orèng laddhing nèka. Èlmo sè nèka jhughân, èlmo nèka tadâ' jhubâ'na èlmo. Èlmo kabbhi nèka mapan. Èlmo napa'a bhâi. Coma dhâddhi mapan bân jhubâ' nèka tergantung dhâggi' sèrè sè negghu' èlmo. Mon èlmo nèka ètegghu' orèng pènter, orèng sè ta' andi' akhlak, aghâmana tadâ', nèka bahaya. Pènterra ghellâ' bânnè manfaat kaangghuy abâ', tapè èangghuy amanfaataghi orèng laèn, orèng èco-koco. Mangkana sampèyan mon mellè bhârâng bhâi, mon amoso orèng pènter, kala malolo sampèyan. Èngghi napa èngghi? Mellè sepeda motor, bu mapan dhi' kabâlâ, règhân rèya dhi' iyâ. Abâ' ta' tao, iyâ-iyâ'ân bhâi la. Mangkana orèng jân pènter, jân pènter, jân pènter, jân malarat nyarè panghasilan, Pak. Èngghi dâ' budi orèng jân pènter, jân pènter, jân malarat nyarè panghasilan. Arapa? Padâ ta' kennèng co-koco. Abâssaghi pon dâ' budi jân bânnya', jân pènter, jân pènter, orèng jân bânnya', hampir merata orèng terpènter. Malarat nyarè panghasèlan. Dhân nèka sèttong koncèna èlmo nèka adhâb. Sabâb orèng mon ta' andi' adhâb, pangkaddhâ ècabut bân Allah. Mangkana neng Al-Qur'an nèka bâdâ sèttong carèta. Jhâ' sakènga sinetron nèka sinetron terbaik. Carèta palèng mapan è dhâlem Al-Qur'an nèka. Qur'an nèka sabâgiyân, dhâbuna para ulama, hampir sepertiga èssèna Al-Qur'an nèka carèta, sejarah. Lah, di antara sekian banyak cerita sè bâdâ è dhâlem Al-Qur'an, bâdâ carèta sè palèng mapan nèka, Bu. Ma' bisa èkoca' palèng mapan, sabâb sè adhâbu palèng mapan Allah dhibi'. "Wa nahnu naqussu 'alaika ahsanal qasasi bima auhayna ilaika hadzal Qur'an." Dhâbuna Allah dâ' Ghustè Nabbhi, "Wa nahnu naqussu 'alaika ahsanal qasasi." Muhammad, dhân kaulâ acarèta dâ' sampèyan ahsanal qasasi, palèng mapanna carèta. Allah dhibi' sè adhâbu mon carèta nèka carèta palèng mapan. Carètana sèra sè maksod nèka, ghi' ka'dinto sobung laèn jhâ' rèng ayat nèka bâdâ neng sorat Yusuf, maka sè èmaksod carèta palèng mapan nèka sejarah dan cerita kehidupan Nabi Yusuf alaihissalam. Anapa ma' èkoca' carètana kehidupan Nabi Yusuf palèng mapan carètana? Sabâb pancèn luar biasa. Nabi Yusuf rèya terkenal ghântengnga. Nabi Yusuf terkenal ghânteng. Amèt, Bu, dâri ghântengnga Nabi Yusuf, dâri ghântengnga Nabi Yusuf bâdâ 400 parabân bâng-tatabâng ka Nabi Yusuf, jatuh cinta, bânnè ghun satengnga matè, tapè jatuh cinta pas matè ongghuwân. Sabâb 400 orèng binè' dâri sennengnga ka Nabi Yusuf, ètolak bi' Nabi Yusuf. Dhâddhi lantaran sakè' pas matè, arèya cinta matè ongghuwân rèya. 400 parabân matè dâri sennengnga ka Nabi Yusuf, torè. Kèng Yusuf lambâ' sè bâdâ neng Messer, bânnè Yusuf dinna' bânnè. Bâdâ sè nyaman Yusuf. Bânnya' dhâggi', mon Yusuf dinna' laèn polè. Bâjângaghi dâri ghântengnga èbâng-tabâng orèng binè' tapè tako' ka Pangèran. Arè Yusuf lambâ', mon Yusuf dinna' èbâng-tabâng orèng binè', Bu. Ta' osa nya'-bânnya' sè nabâng tello'an bhâi bân parabân. Padahal parabân Tigasan è dimma? Wates Kulon. Parabân Wates Kulon nèka ta' padâ bi' parabân sè bâdâ è Messer lambâ' dhâggi'. Mon sè bâdâ è Messer nèka kolè'na potè, èlongnga loncong. Mon sè bâdâ neng Wates Kulon nèka kan raddhinna raddhin saparo. Mowan potè sokona celleng bi' kèrkèr. Dhâddhi nyaman raddhin saparo rèya. Lah, mon Yusuf dinna' èbâng-tabâng parabân, ya tako' buru, kèng buru bânnè kèng tako' ongghuwân, nyarè kennengngan sè teppa' jârèya. Lah nèka pelajaran ghântengnga abâ'. Apolè jhâman lambâ' mon mangkèn ghânteng malolo ta' paju, pon kodhu soghi mon mangkèn. Coba orèng binè' satèya rè ta' ghun ngabâs ghânteng malolo, ta' ka' ghânteng, pamapanèn ghântengnga kèng nompa' dâ pancat, ta' èkendhâ'in bi' parabân satèya jâ. Apolè dâ pancat la karat, peddhâ la locot saparo. Sè èangghuy sandal jepit ngangghuy kemiti, kaèn adâ' ta' kèra paju, paghântengngèn la. Laèn pon jhâmanna mangkèn jhâman soghi. Taka' jhubâ' celleng pèssè' dâ'-pandâ' akento'an. Kèng pa'-tompan Fortuner entar ka Tigasan bârâ' rèya, Wates Kulon rèya. Adâ'. Bânnya' sè adâ-adâ. Laèn pon, jhâmanna berubah. Mon jhâman lambâ' okoran ghânteng, mon mangkèn okoran soghi. Apolè tambâi ghânteng soghi, bu adâ' la bânnya' sè kalènger. Èbâng-tabâng tako' ka Pangèran. Nèka pelajaran sèttong. Sè nomer duwâ', Nabi Yusuf è dâlem kehidupannya èdolomè bân tan-tarètanna, èkamoso bi' tan-tarètanna. Ghi' kènè' yo'-kroyo' bi' tan-tarètanna ècabbhur ka somor, padahal ta' andi' sala. Gara-gara ècabbhur ka somor, terpisah dari kehidupan bân orèng towana apèsa, sampè' dhâddhi budak, èjhuwâl ka orèng, èpalako. Dhâri hidup merdeka dhâddhi budak gara-gara tarètan. Coma Ghustè Allah Maha Kobâsa. Nyamana nasib padâ ta' ètemmo, kaulâ bi' sampèyan ta' ètemmo nasib. Mungkin ghi' kènè' mellas, tapè dhing la towa dhâggi' nyaman odi'. Kadhâng ghi' kènè' odi' nyaman, dhing la towa mellas odi'. Waktu berjalan terus, nyamana takdir aobâ. Nasib nèka padâ ta' tao. Takdir Allah sè nantowaghi, dhing pon abit-abit, situasi abâlik. Nabi Yusuf sè asalla èbuwâng bâdâ è somor, tidak berdaya. Sempat menjadi budak, terlunta-lunta kehidupannya, ta' ètemmo status abâ'na. Sabâb bisa èjhuwâl, bisa èpalako, èpajhuwâl, padâ bi' sapè. Budak nèka padâ bi' sapè, Pak. Coma pas akhirnya menjadi penguasa. Menjadi seorang penguasa, dhâri ghi' kènè' èbuwâng, akhir pas jaya, abâ'na èberri' jabatan bân Allah, menjadi seorang raja bâdâ neng Mesir. Sabâligghâ tarètanna, marè buwâng Nabi Yusuf bânnè pas nyaman, odi' mellas-mellas sampè' dilanda kakeringan sè èkakana rang-korang. Sampè' dâteng entar ka karajaanna Nabi Yusuf, ghun entar mènta bantuan sembako. Polana la tadâ' sè èkakana, nasib aobâ la. Nèka pelajaran, kaulâ bi' sampèyan mangkèn lemah, lagghu' kowat, mangkèn kowat, lagghu' bisa lemah, kaulâ bi' sampèyan. Mangkana dhâddhi orèng jhâ' ga-magaga. Dhâddhi orèng ta' kennèng bong-sombong, sabâb odi' padâ bi' roda kehidupan nyamana. Padâ bi' gelindingan, padâ bi' roda, sèttong sa'at bâdâ è attas, sèttong bâkto bâdâ è bâbâ, ka attas polè, ka bâbâ polè, nga' nèka pon pasang sorot odi'na kaulâ bi' sampèyan. Lèlèk Nabi Yusuf sè nyangka'a, dhâri kehidupan èkamoso bi' tan-tarètan. Menjadi raja. Mangkana sampèyan sè ghi' lebur ka jabatan, nyalon tèngghi, nyalon anggota dewan, nyalon bupati, nyalon gubernur, mon terro suksessa, ghâmpang, ta' osa nyabâ' banner, Pak. Dâ' remma, acabbhur ka somor. Nèndhâ Nabi Yusuf, acabbhur ka somor dhâddhi raja. Coba sampèyan sè nyalon tèngghi, ta' osa nabur pèssè, ta' osa, pon acabbhur ka somor. Mon bisa sè bâk dâlem. Lah nèka para rabu sè bâdhân kaulâ hormatè, è bâkto dhâddhi raja, tarètan dâteng mènta bhântowan. Nabi Yusuf enga', "Warè tang tan-tarètan lambâ' engko' sè cabbhur ka somor arowa." Dâ' remma. Mon kaulâ bi' sampèyan ngalamè nga' nèka dâ' remma. Kasempatan, wo, kasempatan arèya sè korang ajhâr lambâ' tang tarètan rowa. Abâ' teppan dhâddhi raja, pangawal tundhu' kabbhi, karè nyelok pasukan, tentara, jhâ' sakènga mangkèn dâ' enna'. Pèghâ' kabbhi rèng-orèng rowa, ghântong patè'na è lapangan. Adâ' karè sanèka, ghun. Tapè Nabi Yusuf dâ' remma, bhunten. Enga' mon ghânèka tan-tarètanna lambâ', engko' arèya sè ngèbâ engko' ècabbhur ka somor lambâ'. Apèsa bi' bapa' sampè' satèya ta' tao katemmo bi' bapa'. Tapè dâ' remma, bi' Nabi Yusuf èdina. Èsapora, justru èrabât, dihormat, dilayani, dâ' remma-dâ' remma tarètan ongghuwân. Nèka luar biasa. Dendam èocol, dendam nèka èbuwâng, memaafkan kesalahan orang lain. Nèka pelajaran sè ghândhâng kanto. Dhâbuna Ghustè Allah dhâddhi carèta, pan-mapana carèta. Neng kanto pelajaran, èbuwâng dendam. Nèka pelajaran dâri kehidupan bân sejarah Nabi Yusuf alaihissalam sèngghâ èjulukin Ahsanal Qasas, saghus-bhâghussa carèta sè bâdâ è dâlem Al-Qur'an. Pon. È bâkto abâ'na dhâddhi panguwasa, orèng seppona Nabi Yakub sèttong bâkto dâteng, la ngèdhing mon Yusuf ternyata ghi' odi' bân mangkèn menjadi seorang penguasa. Dâteng. Entar ka Mesir. Dâpa' ka karaja'an, para rabu sè bâdhân kaulâ hormatè, è sèttong riwayat Nabi Yusuf nèka teppan ju'-toju' abâ'na dâteng ta' manjheng. Riwayat sè laèn, bâdâ Nabi Yusuf teppan nompa' jhârân, bâdâ bapa'na Nabi Yusuf ta' toron dâri jhârân, pagghun ju'-toju' neng jhârân. Riwayat sè laèn, ju'-toju' kèng pas ta' manjheng, kaangghuy ngormat orèng towana. Artèna napa? Neng ka'anto, adâbbhâ ana' ka orèng towa bâdâ sè korang. Mesthèna orèng seppo takala abâ'na dhâddhi, napa nyamana, dhâddhi pejabat, orèng towa ya tetep orèng towa. Takala orang tua menjadi rakyat jelata. Orèng towa sampè' ghân bilâ ya tetep orèng towa, ana' ghân bilâ tetep ana', ghuru ghân bilâ bhâi tetep ghuru, morèd ghân bilâ bhâi tetep morèd. Jhâ' sampè' bâdâ istilah mantan guru. Aro karèn ghuru engko' lambâ' bân pon. Jhâ' sakènga angghuy kapan songko' èkennèna neng cèthak, sandal nèka è bâbâ. Sandal è bâbâ. Ca'-oca' sandal nèka larang, règhâna 2,5 juta. Iyâ pagghun èsabâ' neng soko. Ca'-oca' songko' rèya 5.000 règhâna. Mon parlo la ghedda' ghâgghâr ka tana, pagghun sè èangghuy èsabâ' neng cèthak. Tekka' larangan sandalla. Jhâ' bâlik pas sampèyan polana sandal larang èman, kana' èkakalong bâbi ko' ka. Iyâ resmi sampèyan la. Resmi dhâddhi orèng ta' bârâs. Lah, kapan ana' pagghun ana', orèng towa pagghun orèng towa, ghân bilâ bhâi. Ompama suatu saat sè sakola neng ka'anto sukses menjadi seorang menteri, ompama padâ ta' onèng nasib. Orèng towana pagghun ngarè', iyâ tettep orèng towana jârèya. Èngghi napa èngghi? Lah neng ka'anto adhep. Nèka adhep. Bâri' dân kaulâ kapangghi bân sala sèttong kèyaè acarèta. Onèng sèttong bâkto katemmo bân orèng seppo ngarè', Pa'. Probolinggo ka sabâ. Sepèda pancat, mowa' rebbhâ, bok bânnya', sepèda pancat ètonton, nanompa' ta' kellar, orèngnga pon seppo. Ètanya'aghi, "Pa', sampèyan dâri ka'emma, Pa'?" "Bo, dân kaulâ nèka dâri, nèka daerah tèmor kanto napa nèka?" Maso' Majâng pokona. Ranoyoso ka tèmor nèka, lho. Ranodeli. Dân kaulâ dâri Ranodeli. Ngarè' taghâr dâpa' ka Probolinggo. Bu ma' cè' jhâuna, Pa', ngarè'. Bu mangkèn nèmor malarat nyarè rebbhâ. Bânnya' ngobu sapè, Pa', bânnya' sapasang. Bu ma' soghi sampèyan, Pa', andi' sapè sapasang, jâ. Bâbânnè, Cong, bânnè sapèna kaulâ dhibi', Cong. Sapèna sèra, Pa'? Sapèna ana' kaulâ èpaghâdhu ka kaulâ, dâri bapa'na èpangarè' bi' ana' torè. Terrèng pas teppa' ka songko' kèng ngaloso dhâddhi serbet rè pas. Lah nèka jhâ' sampè' kadhâddhiyân, nèka ana' korang ajhâr nèka. Ca'-oca' èbâjâr, ca'-oca' èberri' bâgiyân, korang ajhâr nèka ana' nèka. Said Ali Zainal Abidin sè èjulukin As-Sajjad, kompoyya Ghustè Nabbhi, Pa', nèka kompoyya Ghustè Nabbhi, kompoyya Kanjeng Nabbhi. Ta' onèng rassana adhâ'âr abhâreng bân orèng seppona, ta' onèng rassana adhâ'âr abhâreng bân ibu'na. Dhing ètanya'aghi, "Anapa panjhennengngan ma' ta' onèng adhâ'âr bhâreng bân ibu'na?" "Kaulâ kabâtèr. Kaulâ kabâtèr, kaulâ dhing ngala' jhuko', ngala' dhâ'ârân, teppa' ka dhâ'ârân sè èabâs bân ibu dân kaulâ, ibu dân kaulâ terro ngala'a ghânèka, coma èdâlluwin bi' kaulâ mondhut. Nèka korang ajhâr kaulâ ka orèng towa kaulâ." Abo, mon orèng satèya man ghi' ta' ngakan, ana' la tadhu' ka rè-pèrèngnga la. Sala dhisa ra-kora emma'na. Èngghi napa èngghi? Pas ollèya pangkat dâri dimma? Padahal sè ngèbâ pangkat nèka adhâb, akhlak. Mangkana bâkto Nabbhi Yusuf alaihissalam, è dhâlem sèttong riwayat ka'dinto ta' manjheng bâdâ bapa'na rabu, orèng seppona nèka kan mon bhâsa samangkèn korang ajhâr jhâ' sakènga kasar. Nompa' jhârân ta' toron dâri jhârân walaupun menjadi penguasa. Bapa'na dhâddhi ra'yat jelata, ya tettep jârèya bapa'na. Akhèrra neng kanto pas Nabbhi Yusuf èdhâbuwin sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, sala satu pangkat èdhâbu bân Allah. Dhâbuna Imam Mujahid, dâ' remma Allah adhâbu ka Nabbhi Yusuf, "Yusuf, jhâ' sakènga sampèyan toron dâri jhârân polana bâdâ orèng seppona, polana bâdâ bapa'na, maka sampèyan èberri' ana' toron 70 dhâddhi nabbhi. Ghârâ-ghârâ ta' toron, ta' andi' ana' toron dhâddhi nabbhi." Pangkat ècabut bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkana anapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam terlahir dalam keadaan yatim? Ghi' bâdâ neng kandungan, ibuna sobung omor. Lahèr ta' abit, orèng seppona bapa'na sobung omor, Sayyid Abdullah sobung omor. Sala satu hikmana napa? Ghustè Nabbhi nèka èsiyappaghi sareng Allah andi' pangkat sè samporna. Dhâddhi ghi' bâdâ neng tabu'. Ibuna sobung, sèra, abana sobung omor, Sayyid Abdullah. Lahèr ta' abit, ibuna sobung omor. Anapa ma' sanèka? Hikmana molaè Ghustè Nabbhi dâlem odi'na ta' pernah nyakè'è orèng towana. Ghustè Nabbhi ta' andi' kasempatan korang ajhâr ka orèng seppona. Sabâb napa? Sabâb Ghustè Nabbhi èsèyapaghi andi' pangkat molja samporna sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nèka rahasiana neng aku. Sabâb mon orèng nyakè'è ka orèng towa ghellâ', padahal orèng towa ta' sakè' dhâ'âr nèka. Dhâ'ârân sè èkaterro èkala' kaadâ' bi' ana', orèng towa ta' sakè' atè. Mala dinganan dhujân ngakan senneng. Coma nèka pon èangghep korang ajhâr neng katon. Sèngghâ mon Ghustè Nabbhi ta' andi' kasempadhân nga' nèka, polana napa? Èberri' pangkat molja sareng Allah, èberri' pangkat sè tèngghi sareng Allah. Mangkana bâsaghi na'-kana' yatim nèka mon la towa, kor ongghuwân nèka lebbi sukses ètèmbhâng sè bânnè yatim. Anapa polana mon ana' yatim ta' patè nyakè'è rèng towana sè la tadâ' rèng towa. Mangkana ana' yatim nèka bengko, ana' yatim nèka malar ngojhi sabâb orèng sè arabât ana' yatim andi' dârâjhât. Kennèng kanto, sè ngèbâ dârâjhât adab, akhlak, mangkana dhâbuna Imam Malik ghellâ', "Ayo belajar adab kaadâ' sebelum sampèyan abelajar èlmo." Mangkana dhâbuna Ghustè Nabbhi, "Man wada'a rafa'ahullah," sapa sè andhâp èangka' dârâjhâddhâ. Sabhâligghâ, "Man rafa'a wada'ahullah," sapa sè ghi matèngghi bhâkal èonjhâpaghi bân Allah. Abâsaghi bhungkana nyor. Bhungkana nyor nèka tamaso' ka'-bhungka'an sè tawadu', andhâp. Mon biyasana para kèyaè aberri' conto, mon ennyor nèka ka'-bhungka'an sè sombong. Mon kaulâ bhunten, justru ennyor nèka ka'-bhungka'an sè andhâp. Abâsaghi orèng mon ngala' ennyor sampèyan segghut naè' bhungkana ennyor dâpa' attas. Èthok-thok kadhâng-kadhâng èpapathèl. Thok, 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 thok. Èthok-pathok apa ta' sakè' èpathok jârèya. Kèla ta' ngèdhing kaserroan ennyor sampèyan. Parjuwangan ennyor nèka. Marè sanèka èdhâbu'-èdhâbu' bân-sarombân, kadhâng èpèntel, èpèler sampè' locot dâri talangkètan. Apa ta' pelengngen jârèya? Mon sampèyan nyènter cèthagghâ pas vertigo sampèyan, pas ajhâlân lèng-lèng sampèyan. Marè locot dâri talangkètan, terros pas èonjhâpaghi bân-sarombân, èontallaghi, tebbuk. Apa ta' kè' tengnga mon sampèyan èbâs sanèka? Ka teng-entengan locot jârèya. Marè sanèka napa marè parjuwangan, bhunten ghi' ta' marè, èkala', èghâlundurraghi bân-sarombân. Marè sanèka amoso bi' caddhâk, ètampong bân-sarombân, buk ngajeddhuk, amoso bi' caddhâk, Pak. Bâberrâ' parjuwangan nyor nèka, amoso bi' caddhâk. Marè amoso bi' caddhâk ollè lowar lobâr. Bâthokka lobâr kèya karè dâlemma. Napa marè parjuwangan, bhunten. Ghi' èkombi' kolè'en ghi'en. Amoso bi' raddhing tajhem èkombi' kolè'en sampè' karè tè-potèn malolo. Napa marè parjuwangan, bhunten, èngallaghi parot. Amoso bi' jhârum sè jhem-tajhem èparot, rosok, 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 taghâr dâ' karèn sakalè. Napa marè parjuwangan, bhunten, èlem-sellemmaghi ka dâlem aèng, matè tasellem nyor, yâ. Marè èlem-sellemmaghi, napa marè parjuwangan, bhunten, èperros dâ'-endo', ètekka'aghi. Sampè' karè ampassa malolo. Èngghi napa èngghi? Napa marè parjuwangan, bhunten, èsabâ' neng soblhughân, èobbhâr, èkella. Sampè' ngalkal. Dhingalkal dâ' remma, dâteng sè nyaman buhung. Ga-magaga buhung, acabbhur, cepluk, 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 sampè' massa'. Dhing massa' bâdâ tangghâna dâteng, "Aghâbây apa, Yu?" "Apa ghâbây kolek," jân. "Kolek apa?" "Kolekka buhung," jân. "Kolekka buhung." Molaè ghellâ' nyor teng-madâteng ta' èsebbhut sakalè nyaman. Berjuang molaè ghellâ' cem-macem perjuangan nèka pas ta' èsebbhut sakalè nyor. Sampèyan ta' pas ngoca' kolekka nyor. Pas èsebbhut buhung. Buhung dâteng dhi-budhi rowa la ga-magaga. Kan bânnya' orèng mangkèn nga' nèka. Bangun masjid teng-madâteng dila dhâddhi, bâdâ è adâ', ri-bârina bangun dâ' sakalè orèng. Èngghi napa èngghi? Bâdâ sè dâ' iyâ. Ajârèya cap buhung jârèya. Jârèya ngènyor molaè ghellâ' alako teng-madâteng, perjuangan luar biasa, ta' èca-bâca. Ta' endâ' èsebbhut ènyor nèka dhing la dhâddhi kolekka buhung. Mon buhung tadâ' ngallaghi kacang ijo, dhâddhi kolekka kacang ijo. Adâ' kacang ijo, bâri' napa nyamana labu, kolekka labu. Mon tadâ' ènyorra, burung ghâbây kolek. La nèka nyamana tawadhu'. Berjuang mati-matian, tapè ta' poron nyamana èsebbhut, nèka nyaman tawadhu', andhâp neng kanto. Mangkana buwân andhâp neng kanto sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, èangka' dârâjhâddhâ bhungana nyor dhâddhi kabhungan sè tèngghi. Bi'-dhibi'ân loros ka attas, siratal mustaqim. Malarat nemmo bhungana nyor acangka, loros ka attas. Dâri barokana pangkat nèka nyor kadhungnga buwâ tadâ' mosemma, Tekka' nèmor, nang bârâ' abuwâ terros. Pao, sataon sakalèyan. Buwâ-buwâ'ân sè laèn sataon du kalè. Tapè nyor, bân arè bâdâ buwâna. Sè towa èpèthèk, karè sè ngodâ antrè dhâddhiyâ towa. Kadhâng ghi' ta' towa, dhâgghâna la èkala' kaadâ'. Bânnè ghun dhâgghâna, koncona èlang kèya. Bânnè ghun sapè sè èlang, ka koncona nyor lobâr mangkèn. Manfaat kabbhi bhungkana manfaat, dâunna manfaat, seppeddhâ manfaat, bâtokka manfaat, aèngnga manfaat. Buwâna tawadhu', buwâna adhâb. Nèka adhâb. Adhâb nèka lè sè ngèbâ manfaat. Adhâb sè ngèbâ manfaat. Dâunna ta' èbuwâng bi' orèng. Lèntèn dhâddhi po-sapo. Nèka nyor. Buwâna adhâb nèka. La ta' manglo mon orèng lambâ' nèka anapa èlmona nèka ma' luar biyasa. Manfaatta luar biyasa, tekka'a ghun ca'-oca' lambâ', pondhuk lambâ' nèka sederhana, Pa'. Bâjângaghi nga' jhâmanna Kè Holil ghellâ', enga' napa pondhukka? Andi' kamar dâri perrèng pon mapan mon jhâman lambâ', mandi neng songay tadâ' jeddhing, tadâ' sanyo. Dinga bâlâjhâr, ta' ngangghuy dâmar, tadâ' dâmar, ngangghuy lampu leplek ka'rowa. Marè èpatè'èn. Tapè dâ' remma dhâddhina, kalabân segala fasilitas yang cukup sederhana, kèng manfaatta luar biasa. Mon èbhândhingngaghi bân pendidikan mangkèn, jhâu. Mangkèn fasilitas bâdâ ghedhung sampè' tingkat. Malè morèdda ta' ojhâng èberri' kipas angin. Kipas angin korang cellep èberri' AC. Ghuruna ngajhâr morèdda ngèdhâ kabbhi. Cellep-cellep adâ' sè ojhâng sakalè. Nèka. Mangkana ghellâ' dhâbuna Imam Malik, "Ta'allamil adab qabla an tata'allamal ilma." Abâlâjhâr sampèyan adhâb sabellum abâlâjhâr èlmo. Nèka penting. Mangkana torè neng Yayasan Nurul Islam nèka harus ada kerja sama bagus dâri yayasan, dâri guru, bân para orèng seppona, morèd-morèd sè bâlâjhâr mencari ilmu bâdâ neng lembaga ka'dinto, dâ' remma sakèrana dâ-padâ berjuang ana' nèka akhlakka èpamapan. Jhâreng kadhâng polana ana' ètokol bi' guru, nangès molè bapa'na ta' tarèma nèntèng arè'. Kadhâng la ghuruna èlaporraghi ka polisi pas èokom ghuruna. Manfaat dâri kamma mon nga' nèka torè. Ta' kèra dhâddhi apa, yakin ta' kèra dhâddhi apa na' jârèya. Tekka' ompama dhâddhi pejabat, dhâddhi pejabat sè ta' ghenna jârèya. Ta' andi' pangkat. Dhâddhi orèng seppo kodhu sadar, orèng seppo kodhu tao dhiri. Mon ana'na sampèyan molaè nangès, parèn ècobel bi' ghuru, bânnè ghuruna sè ta' bârâs ghânèka. Berarti ana'na sampèyan mellèr talèbât. Èngghi napa èngghi? Bâ, ghuru ngopes morèd nèka pon jalan terakhir, pon. Mon morèd nèka ta' mellèr, soro maso' kol 7, dâteng kol 6.30. Soro apalan, apal, èberri' PR, dhu-adhu èkerja'aghi. Ta' kèra ro-moro bi' ghuru ètampèlèng morèd nga' rèya, ta' kèra. Ghuru morèd sè ètampèlèng, iyâ berarti morèd la pengko. Soro maso', pagghun naè' bungkana pao, soro toron, ta' toron. Ghi' ta' bâjâna molè, lebbè la pettè' kadâ' dâlem kantor. Molè, molè, jân. Morèd korang ajhâr, è, buru ètampèlèng bi' ghuru. Nangès molè, ding nangès rèng towana ta' tarèma. Kekerasan anak. Èlaporraghi ka polisi. Iyâ tolos ana'na dhâddhi din-dhâddin dâ' budi jârèya. Anapa? Ta' èajhârin adhâb, ta' èajhârin akhlak. Nèka penting. Nèka sè ampon molaè hilang. Mangkana jhâ' sampè' neng pendidikan ka'dinto, urusan moral bân akhlak nèka sampè' èlang, sabâb nèka sangghuna intina. Èlmo nèka ta' osa nya'-bânnya' sangghun, Pa'. Sabâb èlmo nèka bânnè ghun abâlâjhâr neng sakola'an, èlmo nèka ghun matè. Orèng matè laghi' èpangajhi. Orèng matè èbhendhem. La morèd ta' ghuliyân tèdung, bâdâ ghuruna dâteng, kèyaè, modin. "Eh, orèng matè," èbâlin polè, sakola polè, kan. Marèn mon bâdâ malaèkat duwâ'ân dâteng, jhâ' tako', yâ, jân. "Iyâ," jhâ' nyaot è dâlem. Dhâddhi, bâdâ neng kobhurân ghi' asakola. Ghuruna bâdâ è lowar, morèdda bâdâ è dâlem kobhurân. Saè sampèyan, mon ghuru pancèn kodhu latèn. Mon ghuru ta' latèn, polana morèdda rammè malolo, ta' ghellem neng-enneng. Dhâddhi ghuruna orèng matè bhâi. Mon orèng matè adâ' sè omongan neng-enneng kabbhi, cep kabbhi. Ghuru nerrangngaghi neng-enneng adâ' sè nyaot. La nèka para rabu sè bâdâ ngalormatè, ghân matè nyarè èlmo tè ghi. Ghi' bâdâ è kobhurân, nyarè èlmo ghi' enta' ambu. Dhâddhi mon nyarè èlmo nèka tadâ' bâtessa sèngghâ è dâlem urusan èlmo, bânnè urusan bânnya' ta' bânnya'an, sè penting barokana bân manfaatta nèka sè penting. Ta' osa nya'-bânnya', kor manfaat bân barokah, dhâggi' sè laèn ajhâlân dhibi' èlmo. "Allamal insana ma lam ya'lam," dhâbuna Allah. Allah bhâkal aparèng èlmo, aparèng onèng dâ' ka manossa, napa sè sabellumma manossa ghellâ' ta' onèng, napa sè sabellumma ta' ngartè, èpangartè bân Allah. Ta' sakonè', na'-kana' pondhuk, ghi' neng pondhuk, budhu cè' budhuna, dhilâ molè dhâddhi kèyaè. Bisa ngajhâr, bisa maca kètab, padahal lambâ' ghi' neng pondhuk manjheng malolo, maca ta' bisa. Dhâri kamma? Barokah nyamana. Ta' sakonè' ghi' mondhuk, pènter. Dhâri pènter bisa ngarang kètab, ta' kala bi' musonnif-musonnif dhâri kètab sè èajhâr ghellâ'. Tapè molè ta' dhâddhi pa-apa. Bânnya' nga' nèka. Dhâ' mangkana èlmo nèka bânnè urusan bânnya' ta' bânnya', sè penting manfaat bân barokah. Mon terro manfaat bân barokah, koncèna sèttong, ta' osa nya'-bânnya', cokop sèttong, adhep nèka pon nga'-kènga' kaangghuy kaulâ bân panjhennengngan, mandhâr moghâ potra-potrèna panjhennengngan sè asakola bâdâ neng naongan Yayasan Nurul Islam, bhâghus tingkat RA, MI, bân MTS, mandhâr moghâ èlmo sè èkaollè dhâddhi èlmo sè manfaat bân barokah, fid dini wad dunya wal akhirah. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma amin. Amin, ya rabbal alamin. Ta' langkong nèka sakonè' bân sakadhâr sè bisa dhân kaulâ sampèyaghi, mandhâr moghâ bâdâ manfaatda. Akhirul kalam, ihdinas siratal mustaqim. Astaghfirullah min qaulin bila amalin, laqad nasabtu bihi naslan lidzi uqumi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.